Stòp di konfia den hende kende su rosea ta den su nanishi, pasobra ki balor e tin? Isaías dos, bintidos. Laga nos resa. Señor mi Dios, mi ta kai na mi rudianan pasobra mi ta sinti mi bashí. Mi ta sinti gana di papia ku un hende di konfiansa. Mi ta sinti gana di depositá mi konfiansa den un ser ku si ta komprondé mi tristesa. Mi sa ku mi fe ta poko i ta p'esei semper mi ta kore bai serka hende ku mi kosnan en bes di buska Dios promé ku tur kos. Ta e debilidat ei mes ta pone mi keda buska hende ketu bai pa mi papia kuné. Mi ta pensa ku mi mester di otronan pa skucha mi doló. Señor mi Dios, hasi mi komprondé ku mi konfiansa apsoluto mester ta den e Dios di shelu. Hasi mi biba den bo presensia di dia i anochi. En bes di skucha hende su opinion, duna mi fe sufisiente pa mi skucha bo. Mi ke pasa tempu studiando bo Palabra pa mi skucha bo bos mes papia ku mi. Bo Palabra bisa mi awe, Stòp di konfia den hende kende su rosea ta den su nanishi, pasobra ki balor e tin? Di bèrdat, Señor Dios tin hopi rason. Awe hende t'ei, mañan e no t'ei mas. Awe amistat t'ei, mañan amistat a bai. Abo so ta keda ku mi pa semper, o mi Señor Dios. Abo so, mi Dios, yuda mi. Duna mi forsa di boluntat pa mi pasa mas tempu ku bo den orashon i riba mi rudianan i den estudio di bo Palabra. Pasobra finalmente ta den Kristu Hesus so tin salbashon. Dios nunka ta laga mi na kaya. Danki, mi Dios. Abo so tin tur balor den mi bida. Bin biba den mi, Hesus. Bo palabranan ta fiel i berdadero. Bo palabra ta sí i amèn. Asina mes, stòp di konfia den hende kende su rosea ta den su nanishi. Pasobra ki balor e tin? O Tata, di awe padilanti mi ta deklará ku mi konfiansa apsoluto ta den mi Dios Kreador i mi ta proklamá esaki den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. I amèn i amèn i pa semper amèn i amèn. Dios so mi ta konfia. E so mi ta konta mi problemanan, pasobra ta e so por yuda mi. Den e presioso nòmber di Kristu Hesus, amèn i amèn, gloria na Dios. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.